Ва гъадиссар МахӀачкъала. Студиялул микрофоналрачӀа тӀайланнасса эфирданнува бурана Рена Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сайтусейнова. Буслай буруцӀусса хабар ду. Цалкуттану миву муния. Жула республикалий хъуннасса тӀакъучавухьун къарирттун ду. ЯлтӀу бихьлахьисса террористувращалсса талатава гужлан дунни низамдул уччай органназул залтравгу. Хунзахъия райондалий баян бунни террористал бухладан буввулисса операция. Дуниялул хабар ду. Уттиваянни авацайминил гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчинал «Просвещённый Дагестан» тӀисса хьхьичӀунсса проектщал лудан жула республикалий тӀайла дуккантӀиссар ингилис мазрал учительтурал магьиршиву ккаккандурлалисса фестиваль. Му масъалалун хас дурсса совещание тӀайла дуркӀунни Дагъусттан Республикалул кӀулшугдулурил ва гӀилмулул министерстволий. Микку гьурттушинна дурлай бия Дагъусттаннал паччахӀлукьрал университетрал кьатӀаллил билаятирттал мазрул ахьхьин бяй факультетрал педагогтурал. Фестивалданул мурад бур чил билаятирттал мазрул ахьхьин бяй учительтал хӀадурбаврил даража ларай даву, гӀурчӀан ЕГЭ дурлалаврив кумаг баву ва интерактивный кьай ишладан лахьхьин буллалаву. Университетрал английский мазрал кафедралул заведующий Тажибовал бувсунни цала кафедралул 85-рил юбилейрал хьунинсса гӀилму-практикалул конференциялуву гьурттушиннадан ччиминная хари хьунтӀишиву. Совещаниелий хӀадур бунни бантӀисса докладру ва мастер-классру. Октябрзул ахирданий республикалий тӀайла дуккантӀиссар гӀурус мазрал ва литературалул учительтурал аттестация, яъни даврил кьимат бищаву. Амма даврил кьимат бищунтӀиссар 3500 учительнал. Цурда аттестация тӀайла дуккантӀий дур цалуннасса паччахӀлукьрал экзамендалул материаллал пурмалин бувну, чӀурчӀув дунни Дагъусттан Республикалул дуккуврил ва гӀилмулул министерстволий. ДакӀнин буттан Дагъусттан Республикалул учительтал цалуннасса паччахӀлукьрал экзамен дурлалий бувссар Дагъусттан Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул хӀукмулин бувну выпускниктурал нитти буттахъал таракъкъуь хӀисайрамун лавсуну. Аттестациялул мурад заданиярттудан къабуьхъусса учительтал даврия букьан баву дакъарча, республикалул учительтурал даража ларай баву, зун гъира бусса учительтурал даража ларай бансса шартру дузал давур, чӀурчӀув дунни министерстволий. Хунзахъия райондалийсса ххюрашараву цалкуну баян бувну бур террористуврин къаршисса операция. Мунил сававгу хъанай дур низамдул уччай органназул залтрал ми шараваллаву боевиктал бушиву кӀулшаву. Терроризмалин къаршисса комитетрал информациялул центрданул лувсаврин бувну, Дагъусттаннай батт дурну дур хъунисса терактрудан хӀадур дурну диркӀсса пӀакьакуртту ва мищал лудан сипталий иркӀсса боевик ГӀяладибир Аслутдинов. Мунал къатраву Къизилюртулла райондалийсса Кирово-Аул шараву ларкӀун дур 182 килограмм пӀакьакулул дусса дарвагру ва бадрарду. Му бакъассагу пӀакьаку щурущидан хӀадур бувну бивкӀун бур Арасатнал ФСБ-лул пӀакьакуртту батдайсса зузалтрал пӀакьучин дурну дур, цинярдагу хӀадур дурну диркӀсса кьай, пистолетру, автоматру ва гранатарту. ЦӀанасса чӀумалгу нинма бур террористуврин къаршисса операция. Нугъайна райондалий инсан ичӀурин шаклил усса адаминал ОВД-лул къатраву полициялул зузалин битавуртту дурну дур. Полицейскийнал жавабран цӀуйта даркьу му адамина унива ивкӀун ур. Дагъусттаннал биваллил иширттал министрнал бигар бивхьун бур му иширал хъирив лаян. Лавашшия райондалий Хажалмашшийлул Зумакъкъирагърай агьалийнал бувцӀусса «Газель» куклу машиналин щуну бур. Микку цӀунцӀияртту хьуну дур 12 инсаннин. Авариялул савав кӀув дурлай бур. МахӀачкъала газ ва «Газпром межрегионгаз Пятигорск» идарарттал зузалтрал бригадалул рейдру дунни МахӀачкъалаллал, Кироваллал, Советский ва Ленинский районнай. Нюжмардул мутталий рейд дуллалисса бригадалул ххал бунни кьува чӀявусса квартирарту бусса къатрал абонентал. ЧӀявуминначӀа къалархъуну дур лицевой счётру, техникалул документру. Ванияр хьхьичӀ рейдру дурну вайра диял дакъашивуртту лархъунутӀий, вай къатравун газ кьулкьуну буссия. Амма газ бусаврил мухчанширул тӀалавшиннардугу къадрурчӀуну къатравун кӀилчингу газ бувцуну лявкьуну бур. Ихтияр дакъа цайнува цала газ бусаврину идарардан зарал биян баву дакъассагу, нигьа-чӀяву дуллалиссар инсантурал оьрмулун ва цӀуллу сагъшиврун. ЧӀявуми апатру укунни шайсса. Жул мурад агьалий оьрмулул ва цӀуллу сагъшиврул нигьа-чӀяву дакъа газралщаллу бавур, вувкунни МахӀачкъала газрал директор МяхӀяммадкамил Алимурзаевлу. Укуннасса рейдру Дагъусттаннал цайми шагьрулдайгу дикӀантӀисса, чӀурчӀур дунни газрал компаниялул ваккилнал. Октябрранул 9 Мяхачкъалалил миллатирттал библиотекалу дитӀнинтӀиссар «Таркитау» тӀисса мукьилчинсса луттирдал ярмарка. Ярмаркалул давримун бухлаххиссар поэзиялул мажлисру, литературалула музыкалул мажлисру, круглый столлува суратирттал выставкартту. Выставкарттин хьхьичӀунну ккалли бувсса луттирдан дулунтӀиссар бахшишру. Ярмаркала хъилагантӀиссар октябрданул 11-ни. Дагъусттаннал художниктурал союзрал выставкартту тӀайла дуккайзаллану дайдирхьунни скульптор, Белоруссиянал художниктурал ва чичултрал союзрал шарик Хизри Асадуллаевлул давурттал выставка. Микку ккаккан дурну дур 50 мунал дурсса скульптурардал суратру. Ми хас дурну дур спортран, Чачанна вухьусса иширттан, литературалул персонажарттан, укунну оьрмулул хъанхъисса иширттан. Мунал скульптурарду дуссар Белоруссиянал шагьрурдал кӀичӀарттаву, Москваллал ва Минскаллал музердаву ва цаппарасса шагьрурдал ва хӀукуматирттал коллекциярттаву. Выставкалин букӀлай бур чӀявусса инсантал, чӀявуми художестволул дуккаврил идарарттал студентал ва магьиллул гъирами. Выставка ккаккан бюхъянтӀиссар октябрданул 14-нини. ХӀакьину Мяхачкъалалив оьруснал театрдану гьанттайнссар тӀарулунилда чӀинни СССР-данул ва Аьрасатнал эстрадалул балайчи Иосиф Кобзоннул концерт хьунтӀиссар. Мунащал Дагъусттаннал сахӀналин буккантӀий бур генерал-майор, Аьрасатнал халкьуннал артист Елисеевлул кавлушиннаралусса Ливаллил аьралуннал академический ансамбльдгу. Утти ккутӀану спортрая. Анапалив хьусса дуниялул кикбоксинграл ххюлчинсса кубокрай Аьрасатнал лайххьусса угратву МахӀаммад МахӀаммадовлул кавлушиннаралу Дагъусттаннал спортсментурал дурххунни 22 мусил, 13 арцул ва 11 чарвитул медалу. Кубокрай ххулхьусса спортсментал уграт хъанай бур Насыр ХӀажихановлул цӀанийсса спортрал школалив. Спортсментурал насигӀатчи МахӀаммадкарим Арсланбеков буслай ур оьрчӀал ккаккиярттал цува ххари увшиву. Шиккува кӀицӀбан дуниялул кубокрай ххулхьусса спортсментуран дур оьрмулул 12-13 шинну. Веднал тренер МахӀаммад МахӀаммадов дуниялул кубокрал мукьила чемпионни. МахӀачкъалалал спортсментурал цалчинсса кӀану бувхьунни Дагъусттаннал столданий буккай теннисрал чемпионатрай. МахӀачкъала шагьрулул мажлисрал депутатурал бахшиширттайнсса бяхӀсчал тӀайла буккунни Дагъусттан Республикалул физкультуралул ва спортрал министерстволул. Аьнну гьуртту хьунни 14 райондалул ва шагьрурдал командарду. Хъамал ва чемпионатрай гьуртту хъанахъиминни хиссалан буллалисса ихтилалтру бунни Дагъусттан Республикалул физкультуралул ва спортрал министрнал заместитель Зайнал Салаутдиновлул, Дагъусттаннал хъулухъчинул университетрал ректор, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Зайдин Жамбулатовлул, теннисрал Аьрасатнал чачӀундур кьуькьлул шарик Расул Назировлул ва мукунма цайминналгу. Ххувхьумий барча буллалисса церемониялий гьуртту хьунни ветерантурал данив 1996 шинал хьусса дуниялул чемпионатрай гьуртту хьусса Салаутдин Алиев. Жу буссарду цӀусса хабарду.